心动吗？上帝你卡卡玛尼，基菲卡耐心动吗？上帝你卡卡玛尼。Bukti buka hampir palai jagnai. Amana sengkop kesarnai. Sini jetini seng palai mani bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko. Boni je Amor 1908 do asai mani. Pia bokku serayon bo yakai kelangjak matro 39 bosor boyoso no bo yakai kelangka pia. O borong menang sini Maharaja no seng jotono sibu bongka adonik jugni Maharaja boni yakti onek Tripurawo. Boni yapai tongu, boni kebang mai, boni yakti khulok jak Maharaja Bir Bikram College sundi, sini Rudra Sagara tongu, Nirmahal tongu amai ke, school kebang ma, sini bubagra khulok langmani tongu tabok sengaro jagawo, onek jona college porei, ang naro jaga porei phaijak, amai ke kebang ma brong yapai tongu pia, keduk maro ibrong ni o, kemazar ono ke bukti sawani cesta khaya, aine bangai. Seng tini palai mani sudu ya, seng tini ni bising tuina seng masalai ni sini tiprasa, o tiprasa no mutangga ni bangai tabok boni busuk phaijak, o sini bubagra produk Kishore Manikko, bono tabok seng no piok nai ni phaijak, o thansa no seng tabok jotto ni ripheui, buskang mago lai jwa nai, seng sudu oro khela tot nai lai nai thik ne, buskang o sini wangchong mung tei bu kaha khayei. Buskang tiprasano seng thansa khaitani wo jotto no masuwa laibai janai besok jora kok sawine ani kok samano oro pairokha tasara tini ni panda no borot cheng rokha chini bubak